Wi rempuk FBR hidup kurang ajar dihajar Jabodetabek kita rebut. Apa boleh numpang bertanya, sudikah kiranya seiring jalan bersama? Kembangnya jatuh, biar abang punguti. Empok tampaknya butuh, abang yang antari. Kembang jatuh di hati, sayang gede bapak, abang antar ke rumah, bapak Ya elah Babe, lu kalau gondok mah gampang obatnya, kasih aja belau lehernya, ntar juga hilang gondoknya. Ya pusing, beda gondoknya mah bang. Ah, beda. Itu mah gondongan ya. Iya. Salah, itu orang nggak diinjek itu. Ya, tepuk tangan untuk Sagar Matsani Pasar Minggu no. FBR selalu abadi di hati kaum Betawi, karena jasa dan budi bagi Ibu Pertiwi.